Azul fell-awen anda ma tellam. Ttmenniɣ ur ken-yettaɣ wara, ḥaca lxir ad ken-yaɣen ncallah. Srebḥeɣ-awen lɛid tamerbuḥt, ncallah ad tettɛeggidem ad trennum. Kul aseggas ad ken-id-ittaf bxir ncallah. Di la vidéo-yagini, voilà, ad kemmleɣ ameslay ɣef Covid, le Covid 19-agini, virus-agi yesrewten aṭas deg-neɣ. Voilà, ad d-mmeslayeɣ fell-as axaṭer ur ẓriɣ ara ma terrumarkim. Di tazwara le virus-agini qqaren-as le Covid, meḥsub d argaz. Ayen i mi nezmer, par exemple, ad nsemmi Covid s teqbaylit. Voilà. Yuɣal inaten-agi ineggura meṛṛa, ussan-agi ineggura, ur d-qqaren ara le Covid di la télé, ma tsellem, ma teskadem akkagi les infos, ur d-heddren ara ɣef le Covid, heddren-d ɣef la Covid. Meḥsub Covid-nni ur d-nhedder ara fell-as, tura heddren-d, nezmer ad s-nsemmi aussi takuviṭ. Voilà, Covid, takuviṭ. Voilà, ur sɛiɣ wi ifehmen annect-agini. Ur neẓri swa ɣelṭen di tazwara, isem-is, ziɣenna d taqcict, nutni ǧeɛlen d aqcic. Ur neẓri ara. D acu? Ass-agini tidet ɣur-i tella. Ih. Ihi takuviṭ-agini, madame la Covid-agini, truḥ-d ɣur-i, tesṭebṭub-d, qrib d-terẓi tawwurt. Akken kan tt-id-lliɣ, tečča-yi-d, tehjem-d fell-i, teckuḥ-iyi, mačči d yiwet, tettuqim, ad tettɛeggiḍ, err-iyi-d argaz-iw, ansa, d acu s-txedmeḍ akkagini, tewwiḍ-iyi argaz-iw, machin. Dɣa imir-nni, nettat mazal, isem-is, tettcekkiḥ-iyi meṛṛa, tebbi-yi meṛṛa. Xedmeɣ akka ufus-iw ar deffir tewwurt, ǧǧaǧaɣ amanche à balai, afus ubali. Sakin ddmeɣ-t-id kan akkagini, wwet, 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 serseɣ-tt d tirect, ur ḥbiseɣ armi d-nniɣ dayen ceɛfeɣ. Après nniɣ-as ihi dayen, voilà, ilaq ad tetheddneḍ ciṭuḥ. Dɣa nruḥ neqqim akkenni, nehder, nehder, nehder. Tenna-d, voilà, tenna-d tura bɣiɣ ad ẓreɣ anda yella. Nniɣ-as d'accord, meɛna akkagini, nekk ma rendiɣ service, kemmini daɣen i yi-terrendiḍ service. Ata. Tenna-d d acu, nniɣ-as ma yella tebɣiḍ ad m-d-iniɣ anda yella wergaz-im. Ihi xdem-iyi ciṭuḥ n ménage deg uxxam. Grand ménage yeɛni, aṭas ay ur xdimeɣ ara le grand ménage. Iqerḥ-iyi weɛrur-iw. Sakin nniɣ-as ma yella tebɣiḍ akkenni, voilà. Mecki i tnitwayeḍ akk meṛṛa axxam d azedgan, ad m-d-iniɣ sakin. Atan akken i yella lḥal. Teqbel dɣa akka tura, attan ad tettseyyiq. Attan ad tettseyyiq. Akkagini yuqmeɣ yid-s akken ad tt-ṭṭfeɣ deg uxxam aussi. Voilà. Hani tessawal daɣen. Acu-t? Wami heddreɣ? Araḥ a yexti, mačči d argaz-im, aha ziɣenna. Aya seyyeq ula d kemmini. Oh, anda hedreɣ d wergaz-im? Aql-i heddreɣ d twacult. Ih. Ur s-tiranj ara aṭas a meɛna. A yexti, mačči d leɛb i leɛbeɣ. La vidéo. Oh. Attan kan akkagi kan, ad texdem cwiṭ, ad texdem kan cwiṭ ad d-tezzi, ad texdem kan cwiṭ ad d-tezzi. D tafenyat, ih, d tafenyat. Ata. Meɛna akkagini tura nekk ṣṣeḥ profitiɣ deg-s. Mi akka, isem-is pour la bonne cause, ma akken iqqar s trumit. Ata alamma tuɣal akk meṛṛa ur tesɛi d acu, tezmer ad texdem ayen n diri. Ad teṭṭfeɣ dagini alamma yeffeɣ-itt akk, isem-is, yeffeɣ-itt akk uyennat-nni, lmal-nni akk meṛṛa i yellan ayen n diri deg-s. Sakin ad serrḥeɣ. Ih, daɣen mačči d annect-agi kif i nehder. Nniɣ-as kan akka, nniɣ-as ihi ma d atan argaz-im iruḥ, kemmini kif kif, ihi dayen, tekfa temsalt-agi uvirus. Awah, tenna-yi-d xaṭi. Nniɣ-as amek akkagi? Atan ad tessawal daɣen. Acu? Acu i kem-yuɣen? Acu? Xaṭi, Xaṭi, sewwi d nekkini ay sewwen. Xaṭi, xaṭi, xdem kan, xdem kan ménage, seyyeq akk merra ḥrac, sfeḍ aɣebbar. Yak, xaṭi. Ḥaca ayen i d-yeggran. Anda i txeddem le poison neɣ ur neẓri ara, aḥeckuyen neɣ ẓran kan d acu mi yezmer. Acu-t? Mačči kemm i heddreɣ, a xti. Ah. Ha-tt-an akkagini, akkagi i yella lḥal. D ayagi kan. Tenna-yi-d, nemmeslay daɣen, am akken ur d-nniɣ, sɛerqit akk. Mi s-nniɣ ihi dayen, nniɣ-as dayen ulac avirus, tenna-yi-d xaṭi. Tenna-d yak nurew-d tella dderya. Amek akkagi? Tenna-d ṣṣeḥ ur sɛin ara tazmert akkagi am nekkni, ama d baba-tsen ama d nekk. Meɛna mazal, mazal ad tcayen deg iberdan. Nniɣ-as ihi dayen, après deg wul-iw kan, nniɣ-as ihi monsieur-nni d Covid-19.